Dinos banda, sí, no está handle a veces de hambre, pero no está metiendo gente mujer que está atendiendo en panajuña, feina, peña, cabeza, etc. No está bailando y dentro de la caja de orro que viene en grande, que se sabe. Está picado, yo pido mucho en la vendida, no tengo tiempo para la mamá con la tata. Entonces, se sabe, con la mamá y la tata. Entonces, para nosotros, un tique que nosotros lo podemos hacer para una back. Para su turno mayor aquí, en el pasado, la gente que sacrifica para la familia, para Aruba, etc. Es aquí el tique que nosotros podemos dar de nuestra banda, back, como danke para lo cual nosotros hacemos para nuestro tour, directamente o indirectamente para nosotros de Aruba. Bosa sinceramente nos gente grande na bobo bisa esei tawa te sunan ku a sinang nos no tei sinang nos no tati mayor sinang nos no tati educacion asi ata pa mi ta di curacion nos ta aporta algo bonita pa nos grande na awe ta un dia hopi special pa sobre bota mire alegria denture grande na kamina ku ora kuna haya nan pela na new look na ta senti nan ku manera na kita un pari aya so nos tingo corda non sta a metà di un'edad di grandi, a dove messo un cosco non sta a fare, non sta a fare per mangiare altro, a fare per altro cammino. Un signa di altro, e così nata per noi tour, tenne noi gente giunto, tenne noi allegre. Passò un gente allegre, bo tenne un po' più tempo nella vita. Ah, mi è sumamente contento di mira con chi braccia da organizzare per tenne noi adulto na maior na attivo. Ave mesmo nos povo a differente attività per preparare per celebrare un mese. Già abbiamo ora che non botava acting e barbershop da corta che bei per gente ombra, assimento di che bei e tami junha per adulto na maior gente mujer na. Tami tem outro adulto maior que tá basic trabalhando riba na proprio arte na, dos mi tá sumamente contento de mira com que bracha. Sorry, tá tendo nos adulto maior na ativo e mi tá querer sa que tami tá forma parte de manejo e visão que nos tem para tendo nos adulto na maior ativo de nos comunidade, para sim que não pode viver uma vida que tá saudável e na participação também é sumamente importante. Me de querer que Brahacha tenha um modelo perfeito com o setor privado e o governo para trabalhar junto para lograr projetos na benefício de nossa comunidade. E me espero que nós por lograr concretizar outro projeto também conjuntamente com o setor privado para brindar assistência e ajuda. E mais que outra coisa, tem nosso adulto maior ativo de nossa comunidade. Me quero mandar uma palavra de felicitação na gente da organização, na fundadora, e também no setor privado que quer dar um projeto de Quibrahacha. E me quero felicitar cada uma das pessoas que contribui voluntariamente na Quibrahacha, para assim que tem nosso adulto maior ativo, mas mais que outra coisa, boa e alegria que tem de adulto maior que está aqui. Uma palavra de felicitação e me desejo. Na Hopi aniversário mais também.